Tuzingka caan ah kan zate thazaang lak ṭi dingin ka rak i thimmi Baibal cacang hi Luka thawngṭha dal khat caang 40 le caang ruk in caang 50nak tiang a si lai. Luka thawngṭha dal khat caang 40 le caang ruk in ka rak rel lai. Mary nih aa thawh i, "Thanh tuah ka lungthin, Bawipa lianngannak cu. I lawm tuah ka nunnak, Bawipa na khamhtu cungah. A salnu hi hi tluk mi nauta ka si nain a ka philh lo. Nihin thawkin hmailei ah cun mi vialte nih thluachuak nu an ka ti lai. Bawipa a ṭhawngmi Pathian nih ka cungah khuaruahhar tukin rian a ṭuan. A min cu a thiang. Amah a ṭihmi vialte kha chankhat hnu chankhat in a zaangfah hna." Mary nih aa thawh i, "Thanh tuah ka lungthin, Bawipa lianngannak cu. I lawm tuah ka nunnak, Bawipa na khamhtu cungah. A salnu hi hi tluk mi nauta ka si nain a ka philh lo. Nihin thawk in hmailei ah cun mi vialte nih thluachuak nu an ka ti lai. Bawipa a ṭhawngmi Pathian nih ka cungah khuaruahhar tukin rian a ṭuan. A min cu a thiang. Amah a ṭihmi vialte kha chankhat hnu chankhat in a zaangfah hna." Kan relmi Cathiang Bawipa nih pumpak pakhat cio kan caah a thar in thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen. Ka relmi Baibal cacang kha ka rak nolh ṭhan rih lai. Thanh tuah ka lungthin, Bawipa lianngannak cu. I lawm tuah ka nunnak, Bawipa na khamhtu cungah. A salnu hi hi tluk mi nauta ka si nain a ka philh lo. Nihin thawkin hmailei ah cun mi vialte nih thluachuak nu an ka ti lai. Bawipa a ṭhawngmi Pathian nih ka cungah khuaruahhar tukin rian a ṭuan. A min cu a thiang. Amah a ṭihmi vialte kha chankhat hnu chankhat in a zaangfah hna. Amah a ṭihmi vialte kha chankhat hnu chankhat in a zaangfah hna. Bawipa a ṭhawngmi Pathian nih ka cungah khuaruahhar tukin rian a ṭuan. A salnu hi hi tluk mi nauta ka si nain a ka philh lo. Nihin thawkin hmailei ah cun mi vialte nih thluachuak nu an ka ti lai. Thanh tuah ka lungthin, Bawipa lianngannak cu. I lawm tuah ka nunnak, Bawipa na khamhtu cungah. Kum 2000 le kum 25 chung kar kan hlannak ah a hmanung bik zarh a simi Bawipa kan thangṭhat ni zarhpini caan ah kei zong atu bantukin pulpit tlang ah ka dir kho. Pathian nih a kan dawtnak, a kan zaangfahnak, Pathian bia chim khawhnak caanṭha ka hmuh tikah Pathian cungah kai lawm, Bawipa min ka thangṭhat i caan a ka petu ka rianṭuanṭi hawi pastor te vialte cungah siseh, tuzingka caan ah biakinn thiang ah rak ra in Bawipa a rak thangṭhattu nu le pa u le nau kan fale vialte nan cungah siseh, online in Bawipa a rak thangṭhatmi nan zapite cungah chim cawk lo lunglawmhnak tampi ka ngei. Kum 2025 chung kar kan hlannak ah kan i lawmh tuk caan zong a um. Lawmhnak in kan khah caan zong voi tampi a um. Cu kan i lawmh tuk lio caan zongah a kan lawmhpitu hi amah kan Bawipa kan Pathian a si. Cu lunglawmhnak kan tincomi vialte zong cu minung thil ti khawh ṭhawnnak ruangah a si lo i Bawipa nih a kan umpinak le Bawipa nih a kan zaangfahnak a si caah hin tuchun caan zongah kum 2025 chung kar kan hlannak ah Bawipa thawngin kan tincomi lunglawmhnak tampi ruangah aa lawm ding kan si. Cu ve bantukin vawlei a si caah vawlei nih a chuahpimi ngaihchiatnak, mitthli tlaknak, sunghnak le zatlaknak le ningzahnak le thihlohnak le thisen luannak le kang-uhnak le ngaihchiat mitthli tlaknak nih kan nunnak hi voi tampi cu a zelh in a zelh. Kan hmaika ah ai chongmi, kan hmaika ah ai zel cuahmahmi chum hi voi tampi. ti cu a chah tuk caah ke ah maw ka kal lai, vor ah maw ka kal lai, hnu ah maw ka pil lai, hmailei ah dah ka kal lai tiah kan hngalh lo caan zong voi tampi cu a um. Sihmanhsehlaw Bawipa thil ti khawh ṭhawnnak le Bawipa nih a kan zaangfahnak le Bawipa nih a kan umpinak le Bawipa nih a kan dawtnak le Bawipa nih kan mitthli a kan hnawhnak le Bawipa nih lam a kan ṭhihhruainak cu zeitik hmanh ah a dongmi a si lo i Bawipa ṭhawnnak cu amah ning te a si ko. Bawipa nih kan ca thil a kan tinhpiakmi cu vawleicung sual rianṭuannak zong nih voi tampi cu donhkhanh le hrawhhral an i tim ko na tein Bawipa nih kan cungah thil ai tinhmi cu cu vawleicung sual ṭhawnnak nih cun a dih donghnak tiang taktak a phakter kho lo ti kha kannih nih fiang tein kan nunnak nih a hngalhmi a si. Cucu kan zumhnak zong a si i Bawipa nih a kan umpinak kha kan caah kan thazaang a si zungzal ko caah kan mitthli a tlak lio caan zongah Bawipa na ka dawt caah kaa lawm ti khomi si hna u sih law ke le vor ah khoika dah kan kal lai ti kan hngalh lo lio caan zongah Bawipa a kan umpi zungzal tu a si. Tuzing ah hla kan sak bantukin Khrihfa thlacauk number 46 Pathian nih a kan hruai zungzal. A caan ah sifahnak lakah, a caan ah lunglawmhnak lakah, tidaihnak le tilet lakah Jesuh nih kan kut in a kan hruai zungzal. Voi tampi cu minung nih hin kan kut hi Pathian sinin kan lak, lak kan kan duh. Pathian hruainak si loin kanmah tein biakhiah a duhmi voi tampi kan si. Bawipa tel loin kanmah tein nun a duhmi voi tampi kan si. Bawipa tel loin voi tampi cu kanmah tein chun nitlak kan duh tawn. Zan khuadei kan duh tawn. Sihmanhsehlaw Bawipa cu kan kut hi fek tein tlaih a duh zungzal tu a si. Voi tampi cu kanmah nih kan thlah. Kanmah nih Bawipa nih kan kut a kan hruai cuahmahmi kha kan duh lo i voi tampi kan kaltak caan a um. Bawipa cu kanmah he kal a duh zungzalmi Pathian a si. Kan kut hi fek tein tlaih i a hmaanmi lam ah hruai a kan duh zungzaltu kan biakmi kan Pathian a si. Bawipa si loin kanmah tein Pathian dang ser kan i tim tawn. Cu Pathian dang ser kan i timh i kanmah duhning in kan kal tikah voi tampi ningzahnak chungah kan tla. Voi tampi sunghnak le zatlaknak le mualphonak chungah kan nun hi a kal cuahmah. Cucu nifatin te kan nunnak ah pumpak kan nunnak ah chungkhar kan nunnak ah siseh kan ram le kan miphun nunnak ah siseh vawleicung mi vialte nunnak zongah Bawipa ṭhihruainak tel loin kanmah tein Pathian kan i thim i kanmah duhnak kha kanmah bawi ah kan i ser paoh ahcun cucu kan ton cuahmahmi a si i hmailei zongah a si fawn dingmi khi a si ko. Jeremiah dal hnih caang 19nak ah Bawipa na Pathian hlawt le keimah upat ti lo cu na caah zeitluk in dah a ṭhat lo i zeitluk in dah a khaat fawn ti kha hngal tuah a ti. Bawipa na Pathian hlawt le keimah upat ti lo cu na caah zeitluk in dah a ṭhat lo i zeitluk in dah a khaat fawn ti kha hngal tuah tiah profet Jeremiah hmangin a mi Israel mi hna sinah Pathian bia a rami a si. Bawipa na Pathian hlawt le keimah upat ti lo kha na caah zeitluk in dah a ṭhat lo i zeitluk in dah a khaat fawn ti kha hngal tuah a ti. Kum 2025 chung kar kan hlannak ah kan ṭihmi thil a tam tuk. Kan zenhmi thil a tam tuk. Asinatein cu vialte nakin ṭih a nung deuhmi chinchin cu Bawipa Pathian hlawt le Pathian upat ti lo hi kan caah ṭih a nung deuh tukmi kan caah kan ral ngan bik an si ko. Pathian ṭihzah upat lo le Bawipa hlawt le Bawipa zeirel loin nun i kanmah duhnak kha kan Pathian ah i ser hi kan nunnak lamtluan ah ṭih a nung deuhmi a si ti hi tuzingka caan ah a pakhatnak ah hngal ṭhan hna u sih law Bawipa kan Pathian lawng hi kan nunnak bawi si ko seh. Bawipa kan Pathian lawng hi a kan ṭhihruaitu taktak si seh law Bawipa kan Pathian lawng hi kan nunnak ah a zungzal kan ṭihzah ding le kan upat ding le kan bochan ding si hram ko seh ti hi a pakhatnak ah thazaang pek le forhfial kan duh hna. December thla hi kan Bawipa Jesuh Khrih chuahcam tuak a si. Khual kan tlawn ruangah a phunphun ruangah November thla, December thla, atu a zarh donghnak ah caan ka van hmuh ve tikah hin lawmhnak tampi ka ngei. I keimah phungchim a si ti ka van i theih i ka thinlung ah a ra ngaimi cu tuzingka ka relmi Baibal cacang kha a si ko. Mary nih aa thawhmi, Mary nih thangṭhatnak hla a sakmi, Thanh tuah ka lungthin Bawipa lianngannak cu i lawm tuah ka nunnak Bawipa na khamhtu cungah. A salnu hi hi tluk minauta ka si nain a ka philh lo timi Baibal cacang khi ka thinlung ah khin a rak ra ngaingai i Christmas zong a si ti lo natein Christmas thla kan Bawipa Jesuh Khrih chuah thla a si ko caah hin Mary nunnak ah Mary nih a sakmi thangṭhatnak hla in thazaang la ṭi ve hna u sih ti hi kan sawm hna. Tuzingka caan ah hin kan mit kan au tikah kan mit a vai. Kan hawi kan kom, kan u kan nau, kan Khrihfabu member tampi kan i hlam. Kan thin zong a phang, kan ning zong a ṭi, kan ngaih zong a chia. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan umpinak cu a zungzal in amah ning te kha a si ko. Ngaknu note a simi Mary hi tlangbawi Zekhariah bantukin tlangbawi zong a si lo. Biakinn thiang ah Jerusalem temple ah camcawhfung zu in raithawinak rian a ṭuanmi tlangbawi, mi nih an ṭihzah i mi nih an upat i mi vialte nih a min an hngalhmi tlangbawi Zekhariah bantuk zong a si fawn lo. Rai a thawi i biakinn thiang chungah raithawinak rian a ṭuanmi tlangbawi zong a si lo. Profet nu Anna bantukin kumkhua lei in a upa cang i Bawipa kha thlacamnak le rawl ulhnak in Pathian biakinn a kaltak bal lo i Pathian sinah rawl ul lengmang in thla a cam lengmangmi profet nu Anna bantuk zong kha a si fawn hlei lo. Elizabeth bantukin tlangbawi nupi zong a si fawn lo. Elizabeth cu Zekhariah nupi a si. Tlangbawi an ṭihzah an upatmi tlangbawi nupi Elizabeth bantuk zong kha a si fawn lo. Hannah bantukin fapa a tinco khawh ve nak hnga ding caah mitthli he khukbil in Biakinn thiang ah thla a cammi nu zong a si fawn lo. Hannah bantukin fapa sunglawi a pomcawi khawh ve nak hnga ding caah mitthli he biakinn thiang chungah khukbil in thla a cammi Hannah zong kha a si fawn lo. Esther siangpahrang nu bantukin siangpahrang inn chungah sinum le miṭhi lalang he khua a sa i ram le miphun luatnak ding caah rawl ulh in thla a cammi nu, a mui a sam a pumrua zongah soi awk a um lo i aa dawhmi Esther siangpahrang nu bantuk zong kha a si fawn lo. Raltuknak hmun ah ralṭha ngai in ralbawi le ralkap a zul ngammi Deborah bantuk nu ralṭha zong a si fawn hlei lo. Deborah cu raltuknak ram ah ralkap le ralbawi hna sinah ralṭha tein raltuknak hmun ah a kal ngamtu biaceihtu Deborah kha a si. Cu bantukin a ral a ṭha i ralkap le ralbawi zong nih an bochanmi nu ralṭha zong Mary nunnak kan zoh tikah hin a si fawn lo. Sihmanhsehlaw Bawipa aw a theimi nu a si ve i Bawipa nih a chawnh duh ve i rian a fial ngam ve mi nu. Bawipa sinin a rami aw fiang tein a theimi ngaknu note a si ti kha Baibal caah fiang tein a sining kan zoh tikah a langmi a si. Voi tampi cu midang he lawh kan duh caan voi tampi a um. Midang bantukin aw ṭhat a duhmi zong kan um i midang bantukin mui muisam pumrua a siseh dawh a duhmi zong voi tampi kan um i vawleicung chaw le va in a rummi si kan va duh caan zong a um i vawleicung minthangmi hna va si kan duh caan zong khi a um ve taktak. Asinatein Bawipa nih midang he vai i lo ding kha a rak kan fialmi hi a si lem lo. Kanmah le kan dirhmun tein, kanmah le kan ṭhut kan dirnak hmun tein, kanmah le kan ṭuanvo tein, kanmah kan sinak te tu kha lungthiang tein i nunpi hna seh ti hi Bawipa nih a kan duhmi a si. Midang he vai i lo hna seh ti hi Bawipa nih a kan duhmi a si lem lo. Kan umnak hmun te ah, kan dirnak hmun te ah, kan innchung khurkhar te ah, kan zung rianṭuannak ah, kan dawr tuahnak le kan kuli rianṭuannak le kan coka le kan tappi le kan lungthu le kan dum kan hau khoika kan umnak hmun paoh ah hin Bawipa aw a theimi nu sitertu hi Pathian nih a kan duh vemi a si ko. Midang he va i lawh kha Bawipa nih a kan fialmi a si lem lo. Kanmah le kan sinak Bawipa nih a kan sermi ning te tu in Bawipa aw a thei i Bawipa nih a kan fial ciomi rian lunglawm tein rak ṭuan le rak cohlan le Bawipa aw kan theihmi rak i nunpi tu hi Bawipa nih a kan duhmi a si deuh ko rua ti hi a pahnihnak ah hika te hin thazaang la ṭhan hna u sih. Bawipa aw a sinah a rami cu Bawipa cu na sinah a um i thluachuahnak tampi an pek. Nau na pawi lai i fapa na hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai ti a si. Kan fale hika a ṭhumi ngaknu no tete, ngaknu dawh tete kan fale, nan sinah hin nau na pawi lai i fapa na hrin lai timi bia ra sehlaw zei bantuk dirhmun dah kannih kan rak si ve lai? A fawimi maw a si lai, a harmi dah a si lai ti hi kanmah tein cuai thlai hmanh u sih law a fawimi a si hrimhrim lo ti hi cu kan zate lungthin ah a fiang tukmi a si ko. Mary kha zeitluk in dah a zumhnak a ngan kan ti si ahcun Mary hi zeitluk in dah Mary kha nau na pawi lai ti an chimh lioah zeitluk in dah a zumhnak a ngan ti kha hmun hnih ah a lang kho. A pakhatnak cu a biahalnak le a biahal lonak ah hin a lang ee an ti. Mary sinah Pathian bia a rat tikah Mary kha zeitluk in dah a zumhnak a fekmi nu a si ti cu a biahalnak ah le a biahal lonak ah a lang ee an ti. A biahalnak ah zeitluk in dah a zumhnak a feh kha a lang. A pahnihnak ah a biahal lonak ah khan zeitluk in dah a zumhnak a ngan ti cu a lang. A biahalnak pakhat cu ngaknu thiang ka si ṭung, zeitindah hihi cu a si khawh lai a ti. Nau na pawi lai tiah an van chimh tikah ngaknu thiang ka si ṭung, zeitindah hihi cu a si khawh lai? Mirang holh cun how? Zeitin lam in dah, zeitin ningcang te khin dah nau ka pawi lai timi biahalnak a tuah. Ngaknu thiang a simi nih zeiti ningcang te khin dah, zeitindah hihi cu a si khawh lai, zeiti lam in dah, zeiti pungsan te khin dah, zeiti ningcang in dah nau cu ka pawi khawh lai tiah bia a hal a ti. Cu a biahalnak ah cun a zumhnak a fekmi nu a sinak kha a lang ee a ti. A lung a tlian lomi thil kha a bawipa sin dah khan bia biahalnak a tuah. Vawleicung kan nunnak ah kan lung a tliang lomi thil a tam tuk cu mu. Kan khuasak tintuknak ah, kan rianṭuannak ah, kan hmailei kong ah kan lung a tlian lomi thil tam tuk. Mary zong ngaknu thiang ka si ṭung, zeiti pungsan te khin dah, zei bantuk in dah nau ka pawi lai tiah a lung a tlian lomi thil kha Bawipa Pathian sinah a halnak a biafang kan zoh tikah hin a lung a fian lomi thil A lung a tlian lomi thil kha a nu le a pa sin zongah a hal lo. A hawi a kom sin zongah a hal lo. Amah a hamtu a tlangvalpa Joseph sin zongah a hal lo. Bawipa Pathian sin tu ah ngaknu thiang ka si ṭung, zeitindah hihi cu a si khawh lai? How? Mirang holh in H-O-W how. Zeiti lam in, zeitin timi a lung a fian lomi a biahalnak ah hin a zumhnak a fekmi nu a sinak kha a lang ee an ti. Tuzingka Bawipa a rak thangṭhatmi kan fapa le hna, kan fanu le hna, kan nu le kan pa, kan nih dihlak zong Voi tampi kan lung a tliang lomi thil tampi a um. Kan lung a fiang lomi thil tampi a um. Kan lung a buaimi thil tampi a um. Cu a phi a ngeitu cu Bawipa a si. Cucaah cun Mary cu zeitluk in dah zumhnak fek a ngeimi a si ti cu a biahalnak ah hin a lang ee an ti. A pahnihnak ah cun biahalnak a tuah lomi ah hin a lang ṭhan an ti. No question. Biahalnak a tuah ti lo. Biahalnak a tuah ti lomi cu zeidah a si kan ti si ahcun asinain timi mirang holh cun but Thiang Thlarau thawngin nau na pawi lai ti cu si cang. Asinain timi biahalnak hi a tuah lo ee an ti. But asinain Thiang Thlarau thawng nau cu ka pawi lai, asinain Joseph nih zeitindah a ka ruah ve hnga? Asinain ka nu le ka pa nih zeitindah an ruah ve hnga? Asinain midang mithmuh ah zeitindah ka si hnga timi asinain timi biahalnak hi Mary nih a hal ti lo ee a ti. Cucaah cun Mary cu biahalnak a tuah lomi kong ah khan zumhnak fek a ngeimi nu a sinak kha fiang tein a lang an ti. Bawipa asinatein mu a ka hamtu ka tlangvalpa Joseph nih zeitindah a ruah hnga? Asinatein mu Bawipa, ka nu le ka pa nih zeitindah an ka ruah ve hnga? Asinatein mu Bawipa, ka pawng ka kam Judah ka minung hawi nih hin zeitindah an ka ruah ve hnga timi asinatein timi biahalnak kha Bawipa sinah biahalnak a tuah ti lo ee. Cucaah cun cu bantukin Bawipa salnu kei cu ka si ko, na chim bangin ka cungah si ko seh tiah a nunnak dihlak kha Bawipa sinah a ap khawh dih tikah cun a lungthin ah hnangamnak le daihnak in a khat. A caan ahcun kan nunnak lamtluan cio ah hin Bawipa nangmah na duh bang si ko seh, na chim bang si ko seh, harnak ka ton ah ka mitthli a tlak ah, ka ngaih a chiat ah kai lawmh ah thluachuah ka hmu ah, zei bantuk dirhmun ka dir paoh ah khin Bawipa nangmah na duh bantuk in si ko seh tiah kan ti khawh tawn lonak nih hin awlokchonnak le lungsivanghnak le lungretheihnak in kan nun a khahter. Sihmanhsehlaw Bawipa nangmah ta ka si. Na kut chungah a ummi ka si. Ka nunnak hi na duh bangin ka hmang law na duh bangin ka ṭhihruai ko tiah kan nunnak ap khawh tikah khin kan nunnak ah lunglawmhnak a ra ṭhan ti hi Salm 119 caang hnihnak zongah kan hmuh. A nawlbia kha a zul i lungthin dihlak in a nawl a ngaimi cu milunglawm an si. A nawlbia kha a zul i lungthin dihlak in a nawl a ngaimi cu milunglawm an si tiah Salm caṭialtu nih a ti bantukin Mary nih Bawipa nawl a ngaih hnu ah cun Bawipa sal ka si, na chim bangin ka cungah tlung ko seh tiah a ti dih hnu ah cun tuzingka caan ah kan relmi thangṭhatnak hla kha ai pehmi a si. Thanh tuah ka lungthin Bawipa lianngannak cu. Thanh tuah ka lungthin Bawipa lianngannak cu. Kan lungthin nih thanh awk thawngṭha pakhat a ngei. Cu thanh awk thawngṭha cu Bawipa a lianngannak kha a si. Na cungah Bawipa nih a tuahmi khuaruahhar thil lianngan thanh tuah ka lungthin Bawipa lianngannak cu. Bawipa a lianngannak kha kan lungthin nih a thanh awk a si. Thanh tuah ka lungthin Bawipa lianngannak cu. I lawm tuah ka nunnak Bawipa na khamhtu cungah. Pathian nih hin minung hi ai lawm ding bak in a kan sermi kan si. Cu kan i lawmhnak balte cu kan ralpa Satan nih a lamkip in a kan chuh. Cu kan i lawmhnak cu kan ralpa Satan nih a lamkip in chuh a kan timh. I lawm tuah ka nunnak Bawipa na khamhtu cungah. Bawipa cu kan khamhtu a si caah Bawipa sinah hin kan nunnak hi aa lawm lengmang ding a si ko. Zeitik caan paoh ah ai lawm ding kan si ko. Thanh tuah ka lungthin Bawipa lianngannak cu. I lawm tuah ka nunnak Bawipa na khamhtu cungah. A salnu hi hi tluk minauta ka si nain a ka philh lo ee a ti. Kan sining le kan dirhmun hi i check cio hna u sih law kan pi kan pu thawk in kan nu le kan pa dirhmun cio khi i check u sih law kan khuasak tintuknak kan lungthu le kan tappi le kan i kan zaunak kan ṭhut kan dirnak kan rak i semnak kan khua kan ram kan pi le kan pu kan nu le kan pa kan sining cio hi i check-hlat u sih law Bawipa nih a rak kan philh lo ti hi kan nunnak ah fiang tein tette kan khaan khawh cio ko lai dah tiah ka ruah. A salnu hi hi tluk minauta ka si nain a ka philh lo ee a ti. Bawipa cu milian ngan zong a philh lotu Pathian a si. Bawipa cu mifim mithiam zong a philh lotu Pathian a si. Cu ve bantukin minauta a kan philh lotu zong Bawipa a si. Bawipa velngeihnak chungah kan za tein kan rak i tlum caah hin Bawipa cu a zungzal in lawm ko hna u sih. Kanmah nih kan hngalh lo lio caan zongah a kan hngaltu hi Bawipa a si. Kanmah nih kan theih lo lio caan zongah a kan theitu hi Bawipa a si. Nangmah tel loin khua kan sa ko lai ee tiah kanmah duhning hoih in kan kal cuahmah lio caan zongah a kut cak in a kan ṭhihruai i a ding a hmaanmi lam ah a kan hruaitu hi Pathian a si caah Mary bantukin thanh tuah ka lungthin Bawipa a lianngannak cu i lawm tuah ka nunnak Bawipa na khamhtu cungah a salnu hi hi tluk minauta ka si nain a ka philh lo. Nihin thawkin hmailei ah cun mi vialte nih thluachuak nu an ka ti lai. Mary kha zeicahdah thluachuak nu a si? Bawipa nawl a ngaimi nu a si caah thluachuak nu a si. A nawlbia zulh kha a nuam in a theimi cu milunglawm an si a ti. Pathian nawlbia a zul i Bawipa nih a fialmi rian kha eh tiah a cohlan khawh caah mi thluachuak a si. Vawlei cungah hin mi thluachuak tiah Pathian bia nih a chim lengmangmi cu a fim ai dawh caah a thiam i ngaihchiah chaw le va in a rummi theng khi an rak si lo. Bawipa nawl a ngai i Bawipa a ṭihzah i Pathian bia ai nunpimi tu hi Baibal nih thluachuak tiah a rak ti lengmang. Cun an khua a sik lai i an rawl a ṭam lai i an ti a hal lai i inn le lo an ngei sual lai lo tiah a kan phangtu zong hi Bawipa a si caah tuchun ni tiang hni le puan in a kan thomh. Ei le din a kan zaangfah. I dornak ding ca inn le lo a lamkip in Bawipa nih a kan pek. Vawleicung zongah thluachuahnak hmu hna seh ti a kan duhtu hi Bawipa a si. Vancung khua tiang a thluachuah he zungzal nunnak i hrawm hna seh ti a kan duhtu zong hi Bawipa a si. Bawipa a ṭhawngmi Pathian nih ka cungah khuaruahhar tukin rian a ṭuan. A min cu a thiang. Amah a ṭihmi vialte kha chan khat hnu chan khat in a zaangfah hna. Kan techin fapar tiang Chankhat hnu chankhat kan chan aa pehmi kan si khawh nakhnga ding caah Bawipa ṭihzah upat hi Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Chan khat hnu chan khat kan techin fapar tiang aa peh khomi innchungkhur khar tu le fa kan si khawh nakhnga Bawipa nih a kan cawnpiakmi cu Pathian ṭihzah upat hi a si ko. Bawipa ṭih cu sualnak huat khi a si tiah Cathiang lila nih a kan chimh. Sualnak cu zeidah a si? Bawipa nih Bawipa nih a duh lomi thil paohpaoh kha sualnak cu an si dih ko. Cucaah cun Mary hi zumhnak fek a ngeimi nu a si. Zeicahtiah a cungah Bawipa bia a rami kha zumhnak in a cohlan khawh. Mi nih zeitindah an ka ruah hnga? A ka hamtu ka tlangval nih zeitindah a ruah hnga? Ka nu le ka pa nih zeitindah an ka ruah hnga? Timi nak nakin Bawipa mithmuh ah Bawipa sinin a rami aw kha a nunnak dihlak in a cohlan tikah cun mi lunglawm a si, mi thluachuak a si, thangṭhatnak hla a sa kho ti hi tuzingka caan ah caan tawite thazaang pek le forhfial kan duh hna. Kan nunnak lamtluan ah Bawipa aw kan theihmi Pathian bia kan theihmi kha a cohlang i aa nunpi khomi zumtu Khrihfabu member kan si khawh nakhnga Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen.